sopra noi io te buscaré. Life Changers presenta Sete Area di Riqueza. Tour Jara Sun di 6 ore per 7 ore di maenta na Radio Mas 99. Riqueza spiritual, riqueza fisico, riqueza social e hopi mas. Pa mas informacion, epnos na 670-9626. Bo tambe ke prospera din Sete Area nan aki. Escucha Bos Servidor, Whitney Marta, Tour de Arason Mainta na Radio Mas. No perde! Life Changers te apresenta 5 minutos de Bible com Whitney Marta. Van lezen hun hele Bijbel in 465 dagen. Ik tour dia, weet niet, lo explica un tiki di lo qual con nos a lesa. Si votame che ta parte di esaki, mandanos un app. Na 670-9626. Pa asina, votame por comprender el Bijbel más mío. 5 minutos en Bijbel con Whitney Marta. Simple. Pues yo digo solo, buen día, buen día. ¿Bosante? ¿Bosante, bosante? Ofta mi sote. Bosa ayer es din fiesta. Fiesta en grande. Que me di, mi tengo que ver acu tam mi sote. Ofta con el gozo que te va a ver. ¿Ah? Well, mi te va a pichar, we, si, pero mi te va a pichar. Un vego normal, ¿ya? Un vego normal. Jesus mencionamos na muito contento de ter a mente trampang a trove já com vos não isso não que te aguarda com já um tempo em fiesta ou não fiesta nos tempo lando para tratar ou nos tratando um saludo para vos não também que te aguarda isso não também na de exterior. Als je in vakantie bent, of nou een week vakantie in, no? Nou, mensen waren het ja bijna hier bij daar, maar nou een week vakantie. Maar ja, die ene is ook niet, dan kan best de vakantie komen. Jos wist dat was dan, ah ja, Jos wist dat was dan, want met de, met de keer was dan die een dier bon te komen. Mita que sa kutue kansansyo sali for di was nang tue kos nang ku was nang mira ku nota bong tambe sali for di was nang ato ke kos nang bong so keda ya well mita contento we mita contento awe pasombra mabi untigi mas biyo one mabira e data cambia kendi awe jara so non sta papiando ku e data bira bandi 499, was ik al een bal te zien, was ik al zien met een moedje bio. 4949, sí. Dank je per felicitaciones. Dank je per app, dan heb ik me gezien hier, want de persoon dan kon nooit hebben te zeggen, want dat is een druk, den komement, bebement, etc. Kon bandera, etc. En toen kon je een speech, etc. En dan loop je daar, kon pas zo weten, als je aan je. Ay, awak bida bolari. Pero ambu den code, mo bai din. Es nangta bonam. Si bonam ina nangta. Si mo bai un saludo pe na bonam. Anto mo bai si erko panang siro. Si kada bo mita si erko ta kalo kutukos. Ato 670-9626 wat de balance bin service erg hebben. Maar bij laagbaar erken naar een persoon die zo kaas, de mensen met de bizet te king. Anto, ora, maar bij het bloof staan, no, het bloof staan, kut dat weet niet meer of de kong, et cetera. Voor zo het verwacht, kut dat we in de minuten bij wie ze kong, pas sommige sinovos aan de invitatie van je bin laba ergo, nee, pero el verwacht tal type de persoon, ze het busca, pero despe, la tiene mi arrimento, stem, pero en no pueden ir cos, no pueden ir cos, despe, di, tal vez ni no.
Me disse aí também. Ele disse, pero, outro da rádio, vou gostar, não? Vou gostar, não? Pero, mas foi outro que ainda aceita, assim, ele me disse, você, ou me também trabalhou, me também, assim, me trabalhou, onde vai? Me nota mix e gosto de outro. Vamos, né? Você, não, pode vai casa de gente, onde rende, da sua privacidade, que a minha mente vai sim, da sua uega, etc. Mita llega, hace mi trabalho, hala quita. Yes, então, segundo o trabalho de baico, como se chama bem, nos paga o gato, sim. Pero, um ende me espumiga, é profissionalismo, que pode ir a casa de um ende, onde hace o trabalho, onde o trabalho que dá bom. Ah? Que vai de um saludo para o Dembo Nam, né? Diferente caminho também que nossa bai, nossa bai tem Labadeira, nossa bai Santa Maria, tu caminho, nossa bai diferente caminho, um saludo de encontro para vocês, não? Então, muito espero que vocês é que também que dá bom, de montanha, montanha boa, anyhow, obi caminho, Deus tá bom, saludo para vocês, não? Então, também aqui para cá e me está topando, não? Me nem mais sabe que eu fui homem e sabe o decoder. E eu que vou saber que estava acaba. Bom, que Deus me ajude a vocês, eu estou muito contente com vocês, está volando e programa, tu me entra, já? Ou não, eu estou tudo dia me escutando, você está tudo dia me escutando. Realmente já são, porque tu dia não te escutava, se tu já são, não tem clabar para escutar. Que é um apreço para você também. Well, por mim que sei também, me tenho que volver a visa com Márcia Anha. Sim, Márcia Anha, que é meu bolo, não te welcome. E regalo, não te welcome, só não bolo, bolo também tenho que dar. Pero, já... Me não se atrapa a bolo da boca. Então, é regalo, não te welcome. Então, é que felicitar a minha mãe com minha tata também. Não também assim, 45 anos de casa. Então, well, me tem... Você tem... Tu renda de bici não tem milhão maior, não, milhão, etc, etc. Pero, o qual que eu tenho que compreender, com o cara maior, tá ganhando não eu. E cada you tanya nang mayor. Anto tanang ta e único kupo lantabu manera Dios ke pabo wadu lanta. Si nang faya of algo, ok, pero Dios apone nang como bo mayor pa asina bo popira e persona ku bo meseta. Oso cada quien tin un propósito de vida. Anto timbia si baña abu com certo maior não porta e nota feito para abo para o logo caminho da bom esse logo então tem já bom maior não porta strength porta bom maior na abatibu etc bom essa é mama não que slow nem mais que conduz corre e coisa de bem com curva torque mendi e tata na casa strength lutador que mendi inang anto timbi apa tu bisa bota pasa den kosan den bida ku bota bisa e mami ta pata ti un tata ma suave mami ta ten kiko mami ta ten mama etc. Tu kos bota puntra pidi pa sombra bota mira e otro nang den nang sistema pero mi ke bisabo ku anke ku bota pasa kosan duro ku bo mayor nang e ting un motivo pa sombra den bida abo tabire e sun kutinku bati e gigante abo te único kulotin e solution pa e situation an ku presenta dembo bida anto doku bida a formabu asini ya bo mayor nan pero bo e bida formabu asini anto yori bota un hende ku po inventa tu e lucha nan of situation nan tempo vida. A mi a inventar asina tanto cos de mi vida, kumi ke bisabo ku, wow, e cos nan kumi ta enfrentando a worki, mi ta pasa nan un tiki mas fácil, poso ya mo pasa e cos nan duro kaba de mi vida. Ya y ainda Dios pasaba den cos nan pasina bo po queda
worden moldeerd en daarmee bieden een persoon ainda ku Dios ke pauta kemeni mama papa danki pa alanta nos nos tutres anto periodo ku ta amesi an yerbo ne fer danki kubo ku vos nan alanta nos tutres e cada un diferente pero cada un lo llega e propósito ku Dios a depositar de nos cada un. Ja, maar je hebt bien. Anto, we zijn daarmee passen den tempo hopi bon. Pero we zijn passen den tempo hopi malo. Perseguen te jammen dan Captain of the Seas. Ja, Captain of the Seas. Persombra hopi tormenta, hopi rola, hopi orkaan. Ding in matrimonio. Pero still standing 45 años. 45 años. Que me di Dios me enseñó a usar. A ver si vos han sido nota de encodo. Vos han está open. Vos han está open. Ya, sin ser que sea. Dios me enseñó a usar. Más que dankemes. Ya. Bueno, sin vai seguir. Vos tienen que te escucha nos, no? Tienen que te escucha nos. Onto después nanta vai bien. Onto por mí que nan vai bien. Nos tengo un saludo para nan. Oh, nos tengo un saludo para nan. Me tengo visa que nos tengo nos vacancia plan. Día 5 de 9 de agosto. Tienen que encontrarme de congelate. Sí, por sombra. Por mí que se tiene más hobby vacancia plan. Pero ainda, después de día 5 de 9, ainda tiene vacancia. Onto tiene mayor, no tiene que traer. Onto no tiene un vacancia plan. Y per se Life Changers Kids, no está bien así, vacancia plan aquí. Y contribución, no está cobra, pero es contribución. Da 150 florin y si abo dame te visa hey mi no tin you pero a mi tin 150 florin ku mi po yuda pa un otro you portei anto yo rei tame bo pa aporta pa esa aki anto pa nos po la que mucho nan disfrutar tin diferente cos nan kora app mi 6 of ak nos Facebook page bota mi actividad nan ku nos sabe así que a mini scavenger hunt nos da así sea aquarium nos da bai nos da así di nan di di awa nos da así pintamento ku ferf nos está así robotics ya can di eran di bright club to being can di the hope course nos basic e arget the thing Santa Rosa apnos pa location ya 6 9 6 26 ante yori but all set bon si porque más información cora apnos cora give nos baby study ya son nagnos comisa que se a venos oración anto jawebs oración de 4 por 7 por 4 por 8 anto jawebs noche no se zoom e cosita tremendo si porque sinan over di palabra di Dios bom mestre participar de jawebs noche hope e neta participar di diferente iglesia anto mi que vi sabo ku nanta sinha mas hope mes nanta sinha hope mes anto cos nan ku nan notaio otro caminda. Ya, yeah? Anto ya domingo nos stay back no sibishi nos in Santo Cena e onus in Santo Cena nos timine un dia di famiglia comemento etcetera que ne poter evitar bono mesa paga nada nos tuta a portar pa come anto bono mesa ya domingo otro double fiesta tu vas a mita celebrar onde que congregación anto mi mayor antambe que me di ting pa nos oga si come sin vergüenza. Un saludo también, lazo saludo. Un saludo también para Jibut Sanche, antoku Justiana Bicho, Justiana. Well, the dos in and ang dos amigos de alma se han tasi conmigo, ¿sabes? Pero no tienen algo así ya mi macho primero de vida mi por pasa dos de una man anto para mi por halmi master de un tiempo anto wow mi te acuerdo me escogo de 10 de ayer pues lo que ahora pasa dos de man de GV Sanchez
Jibi Sainje untuk ku bicu Hustiana Mika men bom mesa salimul dia bom mesa salimul dia pero nanta si nanta kebawa nan stima eta kebawa nanta si ICUC kemen di Sibetin Seng anto eh bai eta un skol bala pena anto eta duro mi mesa pas hobi duro pero mi ke bisabu ku eta formabu dembo bida ya danki Jibi Sainje professor Jibi Sainje anto nos bicho Hustiana si un saludo pa vos nan. Yes. Você tem roupa e renda de vida para ajudar para botar a pessoa que você está. Então, você está agradecido. Você não pode pensar que não. Não está a renda para ajudar, formar para botar. Então, a minha mãe está roupa importante para compreender. Para sombra, minhas coisas que me avisa. Jibi Sainje, me devisa Bicho Hustiana, onde é porta outra pessoa não tambe, pero é pergunta tá, quem não tá? Quem não tá? É pergunta é, tá uma pergunta que abo tem que hasi. Abo tem que hasi é pergunta, quem me tá? Quem me tá? Kiko hende tabisa mama kumisa de mensaje ka baba tene kani wega kumisa empire di playball ando minta same pero con e wega kumisa ko pero king bota o hende bisa Whitney Marta kiko hende lobisa kueta. O hende bisa, bide gusé enorme na awe minta, oso kong paduna na tamé ono, o na bisa Jibi Sainje. King eta? Kila nifika pa koso? Mayanku ku eno temas, anto, no, aki, koko minta papi kita, aki sheng aya, ya, ok, bon. O aki sheng aya ku eno temas, anto, hende po bisa Jibi Sainje. King tava da Jibi Sainje. Kiko nanta papia de Jé. Bicho Hustiana. Bicho Hustiana, me digo ne. Você já domingo aí. Macabe papi de Vodeng Sebiche. Onde digo me. Ele digo me equipa papi. Cos bom. Me digo, ah, se você é bom, tá cos bom só. Pita papi de Vodeng Sebiche. Se você é malo, tá cos malo. E da papia. Ibu, asa kuipa dala bogi. Kemendi, si buta hende bon, hende lo papia bon tipo. Pero si buta hende malu, hende lo papia malu tipo. I porta ti hende ko asa dengi malu, nan lo saka algo bon tipo. Nan po bisa, etal persona ei porta etapata tal cos. Pero mi ke bisabu ku danki ku maske ku tu ene po bisa ki ke tawa tata pero la siyami un les ku nunca minta lubida de mi vida. Hope importante pa bu vida tin sentido. Ta hope importante pa bu vida tin valor. E te pensei, tu já sou me hinta, me que eu dava para o chegar na sentido de vida. Para a vida, para ter valor. Maneira, nós estamos papiando sobre o doutor. Está quase tanto ano passar, pero tem partido não, que ainda está queda valorar o doutor. Muito não, tanance, mucha nanta bai, etc. Pero ainda, doctor, ta queda alto escribi de nos comunidad. Awo bobo bisa, sí, pero doctor, sí. No, doctor, aña, e mes un chance, como tambe, aña. Kiko,
abo ahasi kubo bida ku hende po bisa ku e bida di e persona e tin sentido. E bida di e persona e tin valor. King e persona eita. King e persona eita. Antawe me inta me ke bai ding lagnos kumisa ding de Mateo. Lagnos kumisa de Mateo Jesus. Anto ting un hende mas é importante tambe ding Bible ku yama Juan Bautista tambe ahasi kasi e mesum pregunta aki. Mas tem que compreender que Jesus e Juan tapatata família. Então, Juan tapatata é um que abre a porta para assinar Jesus. Porque sempre tem um gente que está cana por delante. Sempre tem um gente que está abre a porta para você. E te pensé, engelig, não? Ou para a cana com ele, porque tem que abrir a porta para ele, que passa, despeja, porque passa. Então, ética está. Então, ética está. E o papel de ética não me nossa aqui como que bisa. Ou como que bisa coque. Pero, ouve de ética não. Tem par de gente que viste. Não há se uega. Não há se uega. Que a gente ouve ir na supermarket. Tem asa de lift. Tem um bote. Para mostrar, indicando Kiko e Kiko não vai ter mais de bici para 30 em supermarket. E tem leve, vou ter mire asa. Que a minha asa que vou ir de leve, vou mire coi, vou ter bira para de auto, vou ter dar um curso mais que você. Pero, tem gente, moe, não consigo me utilizar, me tem portreta e me vou mostrar. Tem gente, moe, de 30 supermarket. Bisti na BA barriga for um short de cortico ya mica man una no está bai este cano se papiano DJ ma bai un mol acá me dice no vos un dia poco mol lang cutino coso no ti mas mol lang coso pero anyway un dia mol lang grande con cutino coso ene abai tambe na BA. Tu na kanchi, bagi ka fo. Asini. Mike man, king buke bai impresiona. Ami? Ami ta kita wako si po so minta puntra ku buka bes tabong. Etika. King buke pa hindi bisa kubuta. Kiko buke pa wetni pensa ora wetni mirabo. Kiko porque para tu alguém no homem não pensa dibo ou na mirabo ou bo não tem mais kiko não lobisa dibo mas ainda de bate sim aí papá bo por compreender posso gente lobai papia dibo asa vez nem a papia dibo na rádio que nem te sei bo da que alcança pelo vez nem a papia malu dibo para sombra. Algo me se po cambia de mo vida. Anto bota bisa, bota glorificar a Dios, bota halsa a Dios. Pero bo no ta beiser ta protejando bo temple. Bo que pa Dios po viva de mo. Pero bo no ta beiser ta derecha e temple. Kiko hindi ta bisa divo. Nós temos que compreender que Juan estava um homem que estava predicando em deserto, etc. Estava tudo suposto. Então, Deus, sua unção estava arriba de que sei nada malo que Juan Bautista. Mas aí era um hora ou outro que Juan Bautista estava será. Então, ele não pode compreender coisas. Para sombra se Deus a chamar-me. Anteriori, que me chame será aqui dentro.
mi kebi sabo ku cada quien tiene un propósito. Cada quien tiene un comienzo y tiene un final. Ora bo cumpli ku bo propósito, bo por pedi Dios pa alaga bo tempo como laga. Ma mi que se diferente bia din Bible. Pero tin bia ora bo propósito a wado cumpli, bo tin ku habri porta pa esun ku ta bin despes di bo. Nosso papiano é de sucessor. É sucessor. Jesus abim depois de Juan. Juan abre a porta. Ele abre a caminha para sina Jesus por mim. E aí não, eu não sei o que é isso. Me que me sabe a ver que Juan estava a conhecer Jesus, assim é bom, que me disse que hora que Juan estava a será, me disse que Juan sua esperança estava a que se Jesus passe tudo o que aqui, se Jesus te ajude Deus, anterior e está minha família também, muito provavelmente ele não largou-me de prisão aqui. Pero mi que bisabo que no potin dos rei. No potin dos rei riba un territorio. No potin dos gente tapicha de huega. No potin dos catcher pa catcha de huega. Ta un pitcher, un catcher tin. Un batidor. Anto ora e pitcher su turno pasa. E yori closer to be. Pap, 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 pap. Sí, Kenley Jansen no. Sí, minti mark di bisa, pero tamo ito un familia di nos. Kamendi, etame ta picha. Anto, mi kebe sabo, ku ora Juan Bautista, amir ki ta sinta, den prison, Jesus, não está visitando. Coisa não está sucedendo. Pero esta dengue. Ante Yogi. E pergunta a mim. Que não se vai ler essa hora. Não se vai com Mateus e Jesus. Mas não se acaba. Não se vai ler essa fé 1. E ele diz. O Jesus. Acaba de donar. Seus 12 discípulos. Instrução. Ela vai for de aí. Para vai donar. Ciança. E predicar. Den e cidade. De região aí. Anto ora Juan Bautista que estava em prisão atende lo que o Messias estava a fazer e a mano responde com algum de seus discípulos pe. Que mende e também sabe que ora ele atende. Que mende de vida rende mestre tende divo. Gente, não nosso bisabo, nós temos dois nomes na ave. Gente mestre atende de Tibi Sancho. Gente mestre atende de bicho Husiana. Gente mestre atende de nan. Nan atende tudo e costan que a pessoa nan que assim. Pero Juan Bautista não pode compreender se Jesus assim tudo e costan aqui. Anto de com me está em prisão ainda. Anto ela manda su discípulo nan bai puntre. Anto na puntre Jesus ta abo te sun kumese bini of nos mese espera un otro. Hende po kumisa hanya duda dembo. Hende po kumisa hanya duda dembo pa sombra nan ta kere ku wow. Algo me se vai suceder de minha vida, onde eu me se suceder agora aqui, para sombra, metade de uma situação, onde abo, me está tendo tudo e milagre na computação e for, tudo e trabalho na computação e for, pero tor, a mim, com a boa família, a mim, com a abre e caminha para abo, bota lagami de uma prisão aqui. Anto duda ta kumisabi.
duda ta kumisabing. Antenangan pun Jesus ta abo te sung kumisabini of mister spira un otro. Anto Jesus no aconteste wakiki maalkansa un auto nechi miting kas gandi miting seng miting tukos bagamane no Jesus contestanan bai conta Juan lo que vos tatende y mira pero opi pret pa sombra Juan atende e la manda nan. Onde Jesus aconteste, vai conta Juan, lo cual bozo tatende y mira. Que mendi, nota importante, kiko gente llamabo y pensativo, pero ta opi importante, lo cual cu gente ta papia, dibo ku lo cual ku nanta mira kiko botasi te sei ta e único prueba ku hene nan po definibo bo hechos nan po papi quando ku bo ke mi po papi na radio quando ku mi ke pero fuera di sei so pacheto di meinta kin witnita kiko nan lo papia di Whitney. Ante Jesus contestaran, bai conta Juan lo que bota bosota atende y mira. Ciego ta mira, hene lam ta cana, leproso ta cura, anto sudo ta atende, morto ta lanta, y es buena noticia ta predica na e pobre. Feliz ta esun kun nota sintie ofendi dolimi. Wow. Kemendi mi ke bai na otro party, pero mi ke pa po comprende e hecho ku ken e hecho nan di Jesus hene nan tabata mira. Elam nang tapata talanta kana kena ina ta wadu sana libera. Demoy nang ta wadu saka. Anto, si bota un disciple, si bota un cristiano, un seguidor de Cristo, hende mister mira e saki dembo vida. Hende no mister mira quanto auto botin, anto bocas, no po wante auto nang. Pa po po koma de kiko mi ke visa. He na no mese wa kon gani bo kasta. Onto bo vida ta sin sentido. Sin valor. He na no mese miga quanto cos. No. He na mese miga ciego ta miga. Na mese miga lam nang la ta kana. Leproso nang ta cura. Sordo nang ta tende. Morto ta lanta. Y es buena noticia de predicar na el pobre. Ante yogi, no puedo reconocer es aquí de un seguidor de Jesús. Es aquí de un yo de Dios. Es aquí de un cristiano, si porque llame cristiano. Pero es aquí de un discípulo de Dios. Me que avisaba que hopi hende po duda nembo. Hopi hende po tin basa dia sin mirabus ya cerca. Pero, e hende mester tende dibo. E mester tende dibo, seco te iba Facebook, iba YouTube, Instagram, of den campaña nang, of via de otro hende nang. Pot mira Whitney. Whitney bin, papi un palabra de mi vida transformar. Mi tapa tata malu. Whitney bin, hace oración, ma wadu sana. Ma mira Whitney. Whitney bin, anto, awe, mi ten gozo
de mi vida. Tiene que estar en negocio, que está en bancarrota. Ma bai, me digo que tal, tal y tal, así tal y tal. Así ni que yo tengo así. Yo amo que te hago, y te agradecimi. Por eso estaba teniendo una compañía conocida con eso. Pero la entrega. Ela entrega por motivo de belasting debe na aceita. Ante yore, ma bisa, assine ki botinho besi. Assine ki botinho acital. Despes ore alma atopami, e di witni, mi ke gratisibu pelo qual kubasi. Awe miti mi negoci back. Awe mita produciendo e sobra mas tanto sen. Ku mitabata ting antes. Mitabay bini back, pero awoy ki mita sinti ku mita fuerte. E instruksyonan ku padunami. Si, mita instruyene tamo ding, ding, korobo mama si asta master in business administration. Kamani mi saon ti ki kosta. Pese ima gada si GV Sanchi ku bichus yana. Ti mas maestro tamo. Raila Pikeri, numero. Angel Corazón, ti más. Pero, para mostrar que en tu área nos puede bendicionar otro. Gente, mi sabisa, el hombre sentido, el hombre aduna mi vida valor. El hombre me por así a fodige, e mujer, entre importa. Hace bebida significa algo. Hace bebida significa algo. Juan Bautista. Me te voy a leer ese mismo pasaje para Lucas 7. Y debe saber, ahora el discípulo de Juan Bautista a conté tocante tú y cosas que pasa aquí. Él le llama dos de sus discípulos. E manda na baixa que o Senhor para ponta da abo da esun com Mestre Bin of nos Mestre Sigi espera outro. Ao eu me rinta me que bisabo que nossa celebra a era dia bandeira, etc. Corso nota tem sumo meu momento não. Alô menos tem gente não me demira não florescer mês. Pero corso ya nanta bi santo na impone sin ki nota din sumion momento tin hopi traba tin hopi kos nan fafelo anto ego bieno ki of ego bieno ku tin ubin of ego bieno ku tapa ta tin of a leader of tin un leader din nos pais ante pregunta ta abo ta esun com Mr. Bini, of nos Mr. Sigi, espera riba um outro. Sim, sí, numa lesa Lucas 7, ma começa fei 18 e mitana 19. Na 22, ora homo na iega ser Jesus, na abisse Juan Bautista amando nos pontrava ta abo, ta esun com Mr. Bini, of nos meses sigue espera riba um outro. Na é momento e Jesus estava a cura roupa e gente de na enfermidade e sofrimento e gente possuí e estava a dar na roupa cego vista. Ela contesta a discípula de Juan assim aqui. Vai conta Juan lo que você atende e mira. Ciego ta mira, gente lampa cana, leproso ta cura, surdo ta tende, morto ta lanta e é boa notícia de ta predicar na gente pobre. A grande visa boa notícia, pero esta visa é notícia, é boa notícia de é reino. Feliz ta é sum que não ta sentir ofendido dor de mim. Então, me que visabo. Ku den nos pahis mister lanta lider nan no manipulador nan
No, líder nang. Manipulador nang, no ta líder nang. Nos me se líder nang. Awe mi ke pun trabo. Abo pota e siguiente líder di kosou. Abo te sun ku nos ta spera riba je. No, per mi e dat, mi ta quenti e dat. Sì, però a me non astu, un ta quenti studia. Ti hopi leader di Bible co a wadu lanta den tempo di crisis e tu di nan a papia a menos di nan mes. Na a menos presia na mes, però doch Dios ascore nan. Ti un asa co a menos presia su mes co yama Moisés, però Moisés alanta den cast di palacio. Ela sinha tu e cos não toch ainda e te bise Dios como que usami mi nota un ene cupo papia eloquente pero balanta den palacio. Nos tin Gideon ta papia ku ete sun mas menos den su familia y ete bin fodi e tribu di mas menos. Pero Dios avisa que ta abo mike. Awe me inta, botambe, bota pobre. Manera hende, ta mire. Pota awe, bota sentibu bobo. Manera hende, ta mire. Pota, bota uene ku, tin dos malings. Kubo no pasi masha kos. Manera hende tamire. Pero awe mi ke bisabo ko abo ta e miyon kandidato ko Dios ke usa pa abo potong leader. David awodo menesprecia. Asa dor di su tata. Ay, ambe de base ta cuida carne de moni pa riba na ya sitra. Waki wa. Esa ki de mo. Sa ki de alto, bonita, ka be fini, bu mesa, ku ches diki, brasa diki, alto, manera tu ene guse. Pero Samuel bisa no. Esa ki no. Wa ki sa ki. No, esa ki no. Onto Samuel bisa. Bu ti un mas bu so Dios no ke lagami. Unji. E di vel, ti un demoni na ya ku cabrito ke senan. Es un menesprecia. Es un menesprecia. Es un menesprecia. Awe me hinta, porta bota sintibu, es un menesprecia. Asa na holandesa ting es warte schap. Nampo yamabu ding famia. E sunku ena de bisa no. Ora na mirabo yega fiesta so yakapa tu fiesta boldum simusa. Paso na mirabo yega bombo no te sun. Po te sun menos precia. Pero ora Samuel amiga David onde ela pone su man ribeche ela bisa na awo nos posinta. Mi ke bisabo ku ora bo ora yega e sun ku ta unhibu ta bisa awo nos bosinta. Awe mi inda ti un eno ku tinku kapte palabra ki. Ti un eno ku tinku kapte e palabra ki. Mi ke bisabo ku bo tempo ta yegando y bo tempo ta awo e ta bisabo ku awo nos bosinta. Awo nos posinta. Oga nan un hibu ese no tanifica kubo ta kla. Aina bota bai pasa do di proceso. Kemendi oga bo hanya bo un bo yamada. Oga bo hanya bo nan wadu un hi. Bo wadu un hi. Ante yo ese tanifica start. E yo ta nifika e kumisamento di e journey. E viaje. Hopi ene te kere, pa sombra ma wadu unhi, ante yore te nifika mi te klape. Pere sus ta me wadu unhi.
Jesus está me ordo batizar. Pero Jesus me salva de desierto para sina e para a paz do de prueba. Pero no sou que ora nos ordo unki, no sou que ora nos ordo llamar, nos que menos aclaramos porque o mundo tem comum. Pero nos lúbida que nos tem que passar do de todo sofrimento para nos possuir obediência de Deus. Nós temos que sim obedecer a Deus. Nós temos que sim conhecer a Deus. Nós temos que sim conhecer o STEM. Está em tempo não difícil, em tempo não duro, em tempo não de sofrimento, bota para escutar e bota para ver que diferença de STEM. Timbia, Deus te mandava assim um pai coisa, tem um tempo difícil, bota para ver se o diabo está papiando. Pero Dios que mostrava, no, tami está papiando. Tami está papiando. Mi que papo passa do de coisa aqui, papo pocinha. Ave mi hinta, Dios está papiando, nabo. No duda. No duda. No duda. Tabo mes. Tabo mes. No, no, no. Não aguento, abo mês. Por isso, eu vou te pagar de público, onde o Hendes a música dele, onde eu vou te pagar, vou para trás, assim, aqui, onde, não, não, abo, onde eu vou te virar, zumba, não, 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 abo, abo, onde eu vou te bolo, bisa, vou te pôr, vou man, do não sei, mene, vou te pôr, vou peixe, mene, tá, ami, ami, sim, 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 abo. Aue, me hinta, Dios está me divisa, abo, abo, sí, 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 abo mes, abo mes. Minda visa que coloi, verde, camisa verde, bom, abo, abo com camisa verde. Awe, awe está por dia. Pense com mim. Onde lo me duna, bobida sentido. Lo me duna, bobida valor. Mi que bisabo Juan Bautista a reconocer Jesús. Esa que te Mesías. Esa que te Mesías, pues el Mesías ta esa que ta su trabajo. Sana, libera, etc. Pero hoy de nos sabisa, nós está seguidor de Cristo, nós está ayunan de Cristo, nós está cristian, tu és aqui não. Pero, botim cucana tem o passo de Jesus. Botim cucana tem o passo de Jesus. E papo cana tem o passo de Jesus, o resultado está que a gente pode influenciar. A gente não pode sanar e liberar. Por isso a gente não quer acordar e ver as grandes outras nessas que você tem. Não, não, não. A gente não quer acordar por hechos. Agora eu vou ir um enterro. E yori po tabay bisa, oh, oh, tamela si, oh, okay, wow. Pero nunca na entierro mi no llega tende con grande en su casa tabatata. Quanto apartamento e tabatati. Un cosco nan po bisa, si, e tabatata, ministro presidente, e tabatata, un ene alto de comunidad, pero tem não. Não está papo de seu material não. Que sei não. Mas não está papo de quanto é pessoa que estima. Quanto pobre ela ajuda. Quanto muita ela educa. Quanto sacrifício ela faz para sua família ou país. Gente lo queda acordado sempre para a obra.
empecé, ahora día de juicio, hasta obra yo de Dios, botame lo voy a usar. Pero no usar para ver infierno o cielo manera en la visa, pero botame lo voy a usar para el trabajo que voy a ofrecer. Lo voy a valorar para el trabajo que voy a hacer. Me está matando más de mes de doctor. Pero nunca me no atende que el doctor estaba en casa grande, auto, etc. Me entiende nunca así con él. Me atende siempre así de su hecho, de su buena obra, de su sacrificio. Ahora me hinta. Dia kubu no temas. Pero ta awe botin trahi beje si bono po warte o bono temas. Awe botin ku trahi beje. Dia kubu no temas. Kiko na lo bisa divo. Ano ega egi? Oe sali te bou? Na snega te paga ente dia. Bebe, bebe, bebe. Oye, gai gai sen na casino de bai. Na casino de bai. Gasta tu su sen. No hay gai gi. Así ne en lo bai papia. No, no, no. Amo no. Kiko e gai. Yen yen mue da yo. Macho pi mue mes. Así ne. Boque pa hende. Recordabo. Bo vida. Ti mas valor. Com material. Bobida tem mais valor que o sem. Bobida tem mais valor que o material. Bobida está um som, está um produto de bo hecho. Mostra-me bo trabalho. Anta misa ta kimbota. Juan apunta a Jesús. Digo, nang, bay punta nang. Anta Jesús a contestar nang. Bise, bise, bise. Non bise kumita Mesías. Non bise kumita título como pastor. Non bay bise kumita profeta. Non bay bise kumita apóstol. Non bise kumita evangelista. Non bay bise kumita doctor, professor. Non bise kunai. Non, kunai no ta conta. Un cosa bo tingu bise. Bise lo cual bo atende y lo cual bo mira. Bo atende. Ene nang ku nota bata po papia, batene nang ta papia to. Ene nang ku tata siegu, ba mira nang ku nata mira o to. Ene nang ku tata ku nota po kana, awe, bata mira nang ta kana to. Ene nang ku nota bata ting speranza de nang bida, awe nang ting speranza, ba mira to. Baby sanang, king wet nita. Baby sanang, quem talta não guarda ribe seguinte ta abo mês Deus escolhe ao me que para guarde mo mês não sabia se acaba e motivo que nos mensagem não ta assim aqui pa sombra e resultado co wardo duna ten senso apone un alerta onde sag mita pata sa di je je sain pa sa ka ba je sun ai pa sa pas ki bien te ke buki trowens e buki o yen en eta pidimi pe buki bo ye gita po wardo sana ha fe dos mi je sun mas ki bi e buki a ki ken je stres sain pa sa mita pata sa ka ba ko e resultado di senso lotava ta sin pero na stop me di bende e buki aki na stop me di papia over di e buki aki poso e verdad ta ki denang skibi boy rida po waru sana
hopi hende abandona iglesia pa lo cual kuting of e echo nang kuma a skibi denge bugi aki anto ma restora ma bisa kung ikos meseta pa emotibo nang kuting skibi denge bugi hopi hende no kitende mas di evangelio imi mistera skibi buki poso mitong watchtower mi nota mas mi yon kuyung pero Dios apone un watchtower anto mi no ta permiti pa e evangelio po biga lali lali mi no ta permiti ku e pastor nang ta lali lali of ta hasiko extraño anto laga e influencia di e vida espiritual vai atrás. Si ta mi of si ta abo tu mo bo posición. Si os ta bisa abo mes. Abo mi que duna sentido e e valor. Abo mi que pa bo cumpli que propósito. Boa guida po horu sanae buki ki bo pa inye pa jesingo florin. App me na 6809626 botanhe. 6809626. Dá tempo para o balogar para a vida. Não dá tempo para o viva para louco mais. Deus se chamava. Deus se põe uma chamada aqui para você. E você sabe bom bom que Deus se põe uma chamada aqui para você. E você sabe bom bom que você se repetir pa bo po florece bo yamada. Pota pa motivo di lokal ko otorene nang tapapya dibo. Pa motivo ko otorene nang aminas presyabo. Pota otorene nang akibrabo. Ewa si mi bisabo kong pastor na akibrami iminas presyami imita still standing. Ami po papya kwanto mawado kibra den iglesia sirbiendo tur dia den iglesia. Wadu menes presya, pero o mi tingwa si kos nang bong, kunanggu sa iyo resimi da bong, misa dituwi kos nang, imisa ku batame pasado di nang, pero toh, still standing, ting na mita kita para, ilo misigi kita para, pasoma minota biba pa yung otro pastor. Mita biba pa pastor maximo kuta Jesus Cristo di Nazareth. E adunami pida. E a comprami no outro pastor ni ami no a compra pos nang pero lo cual que ami que mi que halabu se que Cristo pa asina a o po comprende e bobida po anha sentido y un pastor no po duna bobida sentido y un pastor no po duna bobida valor ta solamente Cristo Jesús por así. Tem bom pastor, que nem me tá compreender, pero me tá papiano nesse nang, kuta papia, com na wado kibra, de igreja ita passei na nota bai mas. Me tá produto de esse, pero ma que tá para. Posso me nota sirvi gente, me tá sirvi Deus. Me te sirve Dios. Ainda tengo nota ni evitarme. Pero me te sirve Dios. Por eso está Dios a llamarme. Ahora me que pensaba si abotarme de una persona así. App me en 6-70-9-6-26. Lo me que hace oración cubo. De una bobida sentido. De una bobida valor. De Cristo Jesús. Su paz y saque. Nembo. Gua aquí con gente. Lo papi adivo. Ora, bueno, temas. Me que acordaba, iba a nos Bible Study. Já o Epson noite, nossa Zoom. Bel para el Zoom link. Já domingo também nos tem. Anto corre, iba a nos vacância plan 59 de Ocristo. Outro semana que Deus quer. Danke para escutar o programa 7 Áreas de Riqueza.
escucha po sirbido Whitney Marta tour jara son di 6 hor pa 7 di mainta na Radio Mas 99. Bo po suscribi e sigi nos riba Facebook e YouTube di Life Changers. Si bo tin pregunta of ke mas informasyon, bo po app nos libremente na 670-9626. Kora bom, no tin fe sin aksyon.